Kathāni makhangarin leisārala? Mi saikorali ngarin khamiya Varivara chili ithum ningkashi ningarumsa. Kachikathā makhangarin leisākha, apāng kha khangkāmilu. Ithum katongali ngarin khami Varivara zangkhat ningshiya. Aja rāshungda nawui mirinli Varivarali yangkakā atam chitharan Varivarana ngarinmira. Kala aja rāshungda ngarinmi kahai chiwui vang ithum katonga Varivarali ningkashi misa. Aja rāshungda nawui morei, iwui morei pheomi kahai chiwui vang ithum Varivarali ningkashi misa. Hithāwui wuklungli ningkashi khami eina ngasoda ithum ngasot kachikatwui lungli Jishu Khristawui ashee sāda ithumna tarākha thili hi mangarumsa. Varivarali ningshisa. Proho nana ithumli sāmikahai katonga chiwui vang nali ningkashi mili. Ithumwui wuklung, ithumwui ningpam, ithumwui phasā rin, manglā rin, Varivara nawui mangāli haimida, hayābing nawui mathaomida khalei chiwui vang ningshihaira. Arui Varivara nana ithumli, na malatrāranglakha, Jishu Khrista hi marāranglakha, malatrāranglakha eina tangda, ili phaningungda, iwui khongparli ngarumlu da nana kasokhai ithum kupsanghaira. Ningshilāk haira ko Varivara, nawui ming tekmatemeiranu. Jishuwui mingli. Amen. Kakuplā sāda ithum 566, 566 choir na thānmiranu. Aja ithumwui sheba sāmikahai katongli Varivarana somiranu. Choir na laa mathālāk eina thānmira, Varivarawui sokhami tāshungmiranu. Meeting thānmira, Bible pāmira, laa sāda eina ngarumkahai, kala ithum Varivarawui khongparli ngarumkahai saikorali Varivarawui makhavāt sokhami samphangda ithum shim hiwui eina shoksa. Varivarana ithum saikorali somiranu. Ningkasa. Sāsei. Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Avāva Varivarāwui leikashi, kala Manglā Katharana ngachonkhami, khuikhami, ithumli arui kala khanao eina tangda leimichingranu. Amen.